Dicen los clásicos que hay dos sistemas para interactuar con el ordenador, el ratón y el teclado. No os pongáis tiquismiquis, que ya sabemos que hay más hoy en día, pero hoy nos ceñimos al teclado, y no un teclado cualquiera, sino al Apple Magic Keyboard. Yo soy Fran Sánchez, esto es Adiabático y os vamos a enseñar todos los detalles del Magic Keyboard de Apple. El Magic Keyboard es un teclado de aluminio con un diseño, la verdad es que muy elegante, y tiene batería recargable. Recordad que este sustituye a aquel que tenía baterías a pilas normales, las pilas que se sustituían pues, cuando se te agotaban. Tiene un mecanismo de tijera optimizado, la última versión del mecanismo de tijera, como sabéis, optimizado debajo de cada tecla, que mejora la estabilidad y funcionamiento del teclado. Así como que tiene un perfil mucho más estilizado que la versión anterior y permite, puesto que es el mismo teclado que tienen los nuevos Mac, escribir con mayor rapidez, comodidad y precisión. Se enlaza automáticamente al Mac o al iPad para que puedas utilizarlo sin más. Es muy sencillo y la batería dura como un mes. Incluso tal vez un poquito más, pero bueno, ponle un mes sin que tengas que cargarlo. Y como os digo, se conecta a través de Bluetooth y se carga a través del puerto Lightning, con el mismo cablecito que ya te viene en la caja del teclado, o bien con el mismo cable de tu iPhone o de tus iPad que no sean iPad Pro de última generación, ¿vale? El teclado es compatible, además de con Mac, a partir de MacOS 10.11, también con el iPad o con el iPhone, a partir de iOS 9.1. Y ahora vamos a ver un poquito sus dimensiones y peso. De alto, veis que tiene forma de cuña, pues de alto mide entre 0,41 y 1,09 centímetros, súper finito. De ancho mide 27,9 centímetros y de fondo 11,49 centímetros, con un peso total de 231 gramos. ¿Vale? No pesa mucho. Se puede decir que es un teclado ligero, pero a la vez es robusto y no se desplaza sobre la mesa, ¿vale? Que ese puede ser uno de los problemas que pueden tener los teclados así tan ligeros, ¿vale? No se desplazan gracias a las gomitas que tienen en la parte inferior del mismo, ¿vale? Y como os digo, es muy cómodo. Escribir sobre este teclado es muy cómodo, tan cómodo como los teclados de los portátiles de Apple. Pues como todos los productos de Apple, como ya sabéis, es un producto de calidad, pero a un precio elevado, 99 euros. Si, como os comento, si estás acostumbrado al teclado del MacBook Pro o MacBook Air, pues seguramente te gustará. Pues es exactamente igual. Y como os decía antes, tiene el mismo teclado mariposa que los últimos ordenadores de la manzana mordida. El packaging, como estáis viendo, es un poco como todos los productos de Apple, es decir, minimalista. La cajita blanca con su embalaje de plástico y todo muy minimalista. Como aspectos positivos de teclado que os voy a comentar, bueno, pues la batería, la duración de la batería es enorme, es eterna, ya os digo, dura pues más de un mes. Apple dice que un mes, pero dura más de un mes, ¿vale? ¿Qué más? Se recarga a través del cable Lightning, no tienes que andar sustituyendo las pilas por otras ni esas historias, ¿vale? Puedes utilizar el mismo cable que te viene en la cajita o cualquiera de un iPhone o de un iPad que tengas ahí en casa, ¿vale? Y luego, otra ventaja que tiene es que es muy rápido a la hora de emparejar con tu Mac o con tu iPad, ¿vale? También con tu iPhone, pero bueno, tampoco tiene mucho sentido utilizar un teclado para el iPhone, ¿vale? Y luego otra ventaja que tiene es que además puedes despertar el Mac simplemente pulsando una tecla, ¿vale? Y bueno, pues como punto positivo, pero esto ya es un poco muy subjetivo, desde el punto de vista de la estética, pues a quien le gusten los temas minimalistas, pues este teclado le va a gustar. Como puntos negativos, que los tiene. A ver, es un poquito bajo, tal vez ergonómicamente podría ser un pelín más alto, podría estar un pelín más inclinado en la parte, digamos, la parte más alta, podría tener una cuña un poquito más alta, ¿vale? Ya os digo, es desde el punto de vista eh, ergonómico. Pero vamos, que no es un problema serio porque luego además te acostumbras, ¿vale? Y luego, yo creo que el tema más importante, o el punto negativo más importante que tiene,
es el precio, es muy caro, son 99 euros el modelo que estáis viendo, que no tiene teclado numérico, y casi 150 euros el modelo con teclado numérico, es decir, carísimo, o sea, muy muy caro. La verdad es que si solo quieres un teclado que te haga el uso, por 15-20 euros lo puedes encontrar, pero claro, estamos hablando de, pues eso, 10 veces más. 150 euros el modelo con teclado, 99 el modelo sin teclado. Pero bueno, ya sabéis cómo es Apple. Si queréis un dispositivo de la compañía de la manzana mordida, pues tenéis que pagarlo. Esto es lo que hay, no hay más. Y mi recomendación, pues si no os importa pagar esta cantidad de dinero por él y os gustan los teclados pequeñitos y que funcionen, porque la verdad es que es una maravilla el tacto que tienen, yo me lo compraría, ¿vale? Porque funcionan muy bien, las teclas van de lujo y funcionan exactamente igual que el teclado de un MacBook Pro o un MacBook Air de última generación. O sea, yo me lo compraría. ¿Qué queréis que os diga? Pues la verdad, ¿vale? Pero bueno, aquí es importante que nos dejéis vuestra opinión. Dejadme aquí abajo en la cajita de comentarios qué es lo que pensáis sobre este Magic Keyboard de Apple, si lo compraríais, no lo compraríais, cuál es vuestra opinión. Y bueno, pues hasta aquí el vídeo de hoy. Si os ha gustado el vídeo, pues darle al like, compartirlo y suscribiros al canal si no lo habéis hecho ya, ¿vale? Que vienen un montón de vídeos y nada, hasta la próxima.